Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Pundi niku? Wa talafudu lan lafatake biniati lan niat wastishabuha lan barengake niat. Fa in taraka lamun to ninggal sapa wong at-tasmiyata ing maca bismillah fi awali dalam kawitane wudu walau amdan senajan sengaja ata mongko nekali sapa mutawaddi utawa wudu biha kelawan tasmiyah qabla farawi sadurunge rampunge wudu. Fa kulu mongko ngucap sapa mutawaddi bismillahi fi awali wa akhiri. Fa kulu mongko ngucap sapa mutawaddi bismillahi fi awali wa akhiri. Lafaz bismillahi fi awali wa akhiri. Bismillah kan nyebut asmane Allah fi awali dalam kaitan ngamal wa akhirih lan pungkasane ngamal. Apa pungkasane wudu kedemane. Kama fil akli, kama kaya barang fil akli ing dalam nalika mangan wa syurbi lan ngombe. Summa ghusl kafaini mongko nuli baswi epek-epek loro. Fa in lam yatayaqqan lamun ta ora. Wa ila Bismillahirrahmanirrahim wa ila Bismillahirrahmanirrahim wa illam terus apa niku? Fa illam yatayaqqan lamun ta ora yakin sapa mutawaddi tahrahuma ing sucine kafaini kuriha mongko makruh apa wong suha nyilemake kafaini fil ma'il qalil dalam banyu kang kithik wa ma'iin lan barang kang cuek qabla ghuslihima sadurunge mbasuhi kafaini salah samarotin hale telung ambalan sumal madmadatu mongko nuli kekemu sumal istingsaku mongko nuli ngisep banyu marang irung wal afdalu mongko kang luwih utama iku aljamu ngumpulake bisalasi hurufatin kelawan telung cawukan. Famat madu mongko nuli yatamat madu kang kekemu sapa wong min kulli hurfatin sangka saben-saben sak cawukan sak cidukan sumaya stangsiku mongko nuli ngisep banyu marang irung bis napa terusnya? Terusnya apa? Bibakiha kelawan sekari-kari ini hurufat wal mubalaghatu lan bangetake fi ma ing dalam madmadha wal istingsak. Terus ya? Li ghairi shaimi kedhe wong kang ora poso. Watas bitu ini watas li sukulin lang ngaping teloni saben-saben minal gusli saben-saben minal gusli songko basuh wal masilan ngusap wa tahlilan nyela-nyelani wa tahlilu lan nyela-nyelani wa yakhudhu lan ngalap sapa asyaku wong kang mamang bil yakini lan barang atau perkara kang den yakini wa masku jamira silan usap sekabehane sirah fa ilam yurid lamun orang ngarepake sapa mutawaddi naz'ama ing nyopot barang ala raksihi ing atas sirahe wong masaha mongko ngusap sapa mutawaddi juz'an ing bagian minar raksi sangka sirah summa tum nama terus ini
tamamahu summa tamama mongko nuli nyampurnake sapa wong hu ing masku balirosi ala satiri ing atase tutup salasan hali ambal telu. Udah. Summa tamama mongko nuli nyampurnake hu ing masha ala satiri ing atase perkara kang nutupi sirah salasan hali telung ambalan. Suma masul uduna ini mongko nuli ngusap kuping loro dohiriha dohirima yo jabane udune babati lan jerone udune bimain jadidin lan banyu kang anyar wa sawami khaihi wa napa niki wa soma khaihi lan nggon wa leng wa sima khaihi lan leng lengi kuping leng lurune kuping wa uma utawi soma khaihi iku niku terus iki summa wa batina bimain jadi nasuna bimain kelawan banyu jadi den kang anyar wa yusanu lan den sunake apa tahlil asabil yada ini nyelani tira-tira driji tangan loro bitasbiki lan ngapurancang wasobi rijla ini lan nyelani pira-pira driji sikil loro bihing siril yati lawan hing biling sirihi kelawan jentike tangane tangan terus ini nama niku al yusra kang kiwa min asfalihing siril yumna songko ngesori jentike tangan tengah ila khinsir yusra marang di jentike tangan kiwa watatabu lan nuli watayamunu lan dinginake ta dihinake anggota kang tengen wa italatu hurratihi lan dawake basuwi rai tos basuwi wajahe mutawati wa tahjili lan dawake basuwi tangane lan wajahe tangane lan sikile mutawati wa tarkul isti'anati lan ninggal jaluk tulung wong bisobi kelawan ngesokake banyu ila liudrin kejaba krana ana undur wa nafdu lan nyipatake watansif lan ninggangi patake watansifi lan nyerebeti bisa ubin lawan dodot to kain illa terus napa ila liharin kejaba krana panas au bardin utawa adem au khaufi najasatin utawa dinajis wa tahrikul khotami lan sunah ngubah-ngubahake ali-ali wal badatu lan ngawiti lan sunah ngawiti bialal wajhi lawan dure wajah atau rai wal badatu lan sunah
ngawiti fil yadin dalam tangan warijli lan sikil bil asobi lan biro driji asobi lan driji fa in sobba lamun to ngesokake sapa wong wa in sobba lamun to ngesokake ngalahi ngatasi mutawaddi sapa ruhu liyane mutawaddi bada mongko ngawiti sapa mutawaddi bil mirfaqi kelawan sikut wal bilang polo wadal kuludwi lan sunah ngosoki anggota wa masul nama terus wa masul bakina lan ngusap sekarine nggih terus wal istiqbalu lan madhep kiblat wa wadul ina ilan nyalehake wadah an yamini sangka sisih tengene mutawaddi ingkana lamun tono apa maute iku wasian jembar in wasian wa alla yang kuso lan yen to ora kurang apa mau banyune mutawaddi banyune wudu amudin sangka sakmut wa ala takallama lan yen to ora guneman sapa mutawaddi bijami wudu dalam sekabehane wudune mutawaddi illa li maslahatin krono ana maslahah wala yaltamu lan ora nabok sapa mutawaddi wajahu ing tangane mutawaddi bil ma'i lan banyu ya tam itu nabokake wala yang sahulan orang ngusap sapa wong raqabatu ing gulune wong wa ayakulan ento ngucap sapa wong ba'da sawise wudu atau mutawaddi ba'da sakane wudu asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minat tahirin waj'alni min ibadika sholihin wahdahu ayat wa ayat langsung yang kau ucap sebelum tadi ba'da sakne wudu asyhadu an la ilaha illallah akhirih asyhadu naksani sapa ingsun alla ilaha ing setune ora ana pangeran iku mujud illallah kejaba angin Allah wa ta'ala ijene Allah la syarika ora ana sekutonan iku maujud la kadiri Allah wa asyhadu lan nasani sawa ingsun anna Muhammadan isune kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu kaulane Allah wa rasulan utusane Allah Allahumma tu Gusti Allah ij'aku aku aturin dadosaken tuan ni ingsun minat tawabina sangka golongane piporong agel sangka golongane piporong kang akeh tobaté waj'alni lan dadiaken panjenengan waj'alan dadi panjenengan ni dumateng kula minal mutatahhirin saka golonge wong demen sesuci kabeh waj'alan kula aturin dadasaken tuan ni ingsun min ibadika sangka golongane kawula panjenengan as-sholihin kang saleh kabeh subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ini doa kafaratul majlis nggih. Allahumma Gusti Allah wa bihamdika lan muji panjenengan asyhadu naksani sapa ingsun alla ilaha sunni ora ana pangeran illa anta kejaba panjenengan astaghfirun nyuwun ngapura kula kadumateng panjenengan wa atubu lan tobat sapa kula kembali sapa kula ilaika panjenengan wala yaknasu terus nih wala ba'salan ora apa-apa ora bebayani biduai kelawan donga indal a'dha'i nalikane basuwis sekabehane anggota wudu. Nah ini tentang wudu ya. Kemarin sudah tentang persoalan furudul wudu.
Kemudian selanjutnya sunnah wudhu atau sunanul wudhu. Apa sunanul wudhu? Pertama, kalau di situ apa? Sunahnya bersiwak, memakai siwak sebelum berwudhu, membersihkan mulut dengan siwak. Kemudian baca bismillah. Nah, ketika baca bismillah ini diiringi dengan niat. Dan itu dilakukan pada awal pertama kali membasuh kedua telapak. Jadi ada niat yang sifatnya wajib, ada niat yang sifatnya sunnah. Nah, kalau sifatnya wajib dan itu menjadi rukun, itu niat ketika membasuh muka. Nah, ketika sebelum wudhu itu kita bersihkan kedua telapak tangan kita. Barangkali itu ketika tidur terkena najis atau ketika itu disunah. Sebelum memasukkan ke dalam wadah itu kita cuci dengan airnya dituangkan, baru kemudian dimasukkan. Setelah itu dicuci 3 kali, kemudian melafadzkan niat, itu juga sunnah. Itu menyaringi juga dengan niat, baca bismillah tadi. Kemudian jika lupa membaca bismillah atau meninggalkan bismillah, baik sengaja maupun lupa, maka bisa dilakukan sebelum selesai wudhu. Tengah-tengah wudhu baca bismillahi fi awali wa akhiri. Seperti juga kalau makan kita lupa atau minum, baca bismillah. Boleh sebelum berakhir makan atau minum itu baca bismillahi awali fi awali wa akhiri. Kemudian selanjutnya membasuh 2 telapak, itu hukumnya sunnah. Ini belum masuk ke dalam rukun wudhu, ini masih menjelang melakukan furudul wudhu. Fa in lam yatayaqqan tahuruma, jika dia yakin seorang wudhu bahwa kedua telapak tangannya itu tidak suci, maka membenamkan kedua telapak itu ke dalam air, itu hukumnya air jumlah yang kapasitasnya sedikit, hukumnya makruh. Tapi kalau airnya jeding ngombol ini kok nggih mboten napa-napa. Kemudian juga memasukkan ke benda cair, kalau diyakini tangannya najis, itu juga makruh. Nah, membasuhnya itu 3 kali, kemudian berkumur, menghirup air ke dalam hidung, itu dengan 3 kali cidukan. 3 kali cidukan, cawukan, dan itu sekali dipakai hidung dan berkumur dan hidung sekaligus. Jadi 1 cawukan untuk berkumur dan sekaligus untuk hidung. Kemudian 3 kali dilakukan, itu sunnahnya demikian. Kemudian istingsak itu sama. Wal afdal jamu itu yang utama itu 3 kali cabuan cidukan itu dilakukan bersama untuk membasuh berkumur dan menghirup air ke dalam hidung. Berkumur mingkuli hurufatin sumaya stangsiku bibakiha. Kemudian menyangatkan dalam berkumur dan juga menghirup air ke dalam hidung, itu hukumnya sunnah. Kemudian meniga-kalikan setiap basuhan dan juga usapan pada anggota-anggota wudhu, itu sunnah. Menyela-nyela di antara anggota wudhu, lipatan-lipatan bagian anggota wudhu, termasuk juga menyela-nyelani di antara jari jemari. Nah, orang yang ragu-ragu mengambil apa yang diyakininya. Kalau misalkan dia yang diyakini itu yang menjadi pegangannya. Wa maksud jamir roksi, sunnah pula untuk keluar dari khilafnya Imam Madhab Malik yang mengatakan bahwa rukun wudhu itu adalah membasuh semua, mengusap semua kepala setelah rukun wudhu yang lain itu mengusap, karena wamsahu birusim baknya baknya ziyadah, karena fi'il imsahu itu mutaaddi. Maka untuk keluar dari khilafnya mazhab yang mewajibkan mengusap seluruh kepala, maka bagi kita itu mazhab Syafi'i itu sunnah mengusap semua kepala.
Kemudian wa ilam, kalau misalkan di kepala itu ada songko atau imamah surban yang kita tidak ingin lepas, maka cukup bagian kepala yang tertentu yang kita usap itu boleh. Cuma tamama alasari, kemudian disempurnakan usapnya pada imamah atau surban yang menutupi kepala. Kemudian mengusap kedua telinga luar dan dalam dengan airnya, termasuk juga waswamiha, cuping telinga atau lubang telinga dalam dengan air yang baru. Airnya gunakan air yang bukan sisa dari mengusap kepala dari air yang baru. Kemudian itu boleh sebenarnya juga air sisa dari air untuk mengusap kepala, itu boleh melalui bagian imam yang lain. Kemudian yusanu tahlil asabiliyat, menyela-nyelani jari-jari tangan dengan cara ngapuran jam. Jadi tangan kanan dan tangan kiri disatukan antara jari jemarinya, itu namanya tasbih. Kemudian juga menyela-nyelani kaki dua kaki atau telapak kaki, jari jemari kaki dengan jari telur kelingking ini yang kiri tentunya. Ini digunakan untuk yang kanan, kaki kanan, dan kelingking kiri untuk kaki kiri. Nah, gitu. Kemudian mentatabu, nuli-nuli itu mendahulukan kanan dari yang kiri, memanjangkan huruf. Jadi nanti di hari kiamat itu di antara tanda-tanda umat Islam di pelataran di kiamat itu wajahnya berseri juga, tempat tangan dan kakinya bekas dari wudu. Nah kalau itu misalkan kita basuh panjang luas untuk wajah, itu juga akan nampak nanti berseri-seri juga, tangan dan kakinya diperpanjang untuk basuhnya, itu akan nampak. Jadi kalau misalkan kepanasan itu tidak akan menjadi panas karena dulu sering digunakan untuk telari dengan air wudu. Watar tulis tidak meminta pertolongan orang lain untuk menuangkan air wudu, itu juga sunnah kecuali karena ada wudu. Kemudian nafdu juga tidak mengipatni air dari anggota wudu setelah wudu, itu sunnah, jangan sampai dibuang karena itu akan jadi saksi bagi kita ketak di hari kiamat. Setiap tetesan air yang dari air wudu akan menjadi saksi bagi kita di hadapan Allah nanti. Kemudian juga makruh atau enggak sunnah untuk tidak tansib itu minsafah itu nyerbeti. Nah, itu jangan sampai juga nyebeti air wudu setelah wudu selesai dengan kain, karena itu menjadi saksi bagi kita kelak di hari kiamat. Kecuali kalau panas atau dingin, itu karena ada masalah atau kepentingan keselamatan tubuh, kesehatan tubuh, atau khawatir misalkan terkena najis atau kepala basah. Kemudian menggerakkan cincin, itu juga hukumnya memulai bagian wajah paling atas, itu kalau membasuh muka, itu juga Nah, untuk membasuh tangan itu sunahnya dari jari memulai dari jari jemari. Kemudian kalau yang menuangkan air itu adalah orang lain, maka sunnah membasuh tangan itu mulai dari siku dan juga mata kaki kalau yang menyiramkan orang, menuangkan air itu orang lain. Kemudian anggota wudu niki sunnah ngusap napa niku al-bagina, ngusap selebihnya. Oh niku untuk as-saking ya.
Musaka ini lan ngusap kentol loro. Nah, ini sunah niku, ngusap kentol loro. Kentol itu betis. Nah, yang wajib itu hanya sebatas telapak kaki hingga sekitar, kalau itu di atas mata kaki itu ya. Kalau selebihnya itu sunnah. Malati majubi ila bi wajib. Maka untuk terpenuhinya batas yang kodam, nah itu maka yang di atasnya pertengahan dari kentol atau apa namanya betis itu sunnah sampai pertengahannya. Bahkan mungkin sampai dengkul, itu kalau ingin memanjangkan huruf al-tahjil. Kemudian berikutnya menaruh wadah di sebelah kanan orang yang berwudu itu sunnah jika tempatnya luas, dan seterusnya. Kemudian airnya jangan sampai kurang dari 1 mud. 1 mud itu, kalau 1 mud itu sama dengan ukuran, kalau jenengan merentangkan tangan ya, tahu tangan ya, itu kedua-duanya. Kemudian kalau debu atau beras itu di atasnya itu 1 mud itu kalau beras untuk zakat fitrah itu ukuran 1 mud. Berapa mud orang mengeluarkan zakat. Nah, air itu juga kurang minimal dari tidak kurang dari 1 mud tersebut. Kemudian wala yang kuso kurang airnya jangan selalu kurang dari 1 mud. Wala takalam mijami wudu'i, enggak banyak ngomong ketika wudu. Kemudian menggunakan air tidak dengan cara tulatimu ya, atau itu nempeleng atau apa namanya, naboi di wajah ditaboi karo banyu. Nah, itu sunahnya jangan seperti gitu. Wala tambah bilma walam sahu arrokoba, dan tidak juga mengusap leher. Wa yaqula ba'dahu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan, doa yang warid dari doa setelah wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utai fasal suci. Yukrahu dan makruhake apa al-israfu leluyan bisobi ing dalam ngesokake banyu fihi ing dalam wudu wa tahlilu lihyati lan nyelani jenggot al-kasati kang ketel lil muhrimi kedua kang ihram haji atau ihram umroh. Itu makruh hukumnya berlebihan dalam menggunakan air. Kemudian juga bahkan itu menyela-nyelani jenggot yang tebal bagi orang yang sedang ihram itu hukumnya makruh. Wa ziyadatu lan laluyan al salasi ing atase telung ambalan. Wal isti'anatu lan jaluk tulung biman kelawan uang yang silu kang basu sapa man aqdoau ing anggota wudune wong ila li udrin kejaba undur. Nah, ini juga makruh hukumnya. Orang minta boleh sebenarnya sah juga. Jadi orang lain untuk membasuhi tangannya dibasuhi, kemudian diusap kepalanya. Itu meskipun demikian itu boleh. Itu Pak hukumnya makruh kecuali mundur. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fasal suci. Kita selesaikan ya. Surutul wudu'i utai syarat wudu. Apa syarat wudu yang mesti dilakukan? Wal ghusli lan adus. Al islamu suci Islam, iku al islamu Islam, wa tamyizu lan tamyiz, wa naqau lan resik minal haidi sangka khat wa nifasi lan nifas, wa amalan sangka barang yang kang nyegah apa ma usulal ma'i ing tumekane banyu ilal basarati maring kulit wal
Napa niku? Wal alimu wal ilmu ya. Wal ilmu lan ngaweruhi wal alimu lan ngaweruhi bi fardiyati wal ilmu lan ngaweruhi bi fardiyatihi kelam pira-pira fardune lah wal alimi wal alimu wal ilmu ya niku alim na ilmu wal ilmu lan ngaweruhi bi fardiyatihi lan kefarduane wudu ing dalam nglakoni salat. Oleh salat ini mesti wudu, ini harus tahu. Oh, itu wajib. Wa la takidal ento ora nikotake sapa wong sunnatan min fardhon ing fardu muayyanan kang tertamtu min furudi sangga fardune wudu rukune wudu nikotake sunnatan ing sunnah wal ma'u at-tahuru lan banyu kang suci tur nucake. Kalau tahur itu tahirun mutahhirun niku. Coba wa izalatun najasati wa izalatun najasati lan ngilangi najis al ainiyati kang bangsa aini. Wa la yakun lan ora ana wa la yakun lan ora ana ala wudu ing atase anggota wudu apa ma barang yughayyiru kang muwai apa ma alma'in banyu wa alla yu'alika lan yen ora gantungake sapa wong niata ing niate wong to niate wudu wa ayyujriya yang to ngilekake sapa mutawadhi sapa wong alma'in banyu al-wudhi al-udhi ngatas anggota wudu wa tuhul wakti lan manjingi wektu lidamil hadasi kedhe wong kang langgeng hadase wal mualatu lan nuli-nuli. Nah ini syaratnya wudu seperti juga sholat itu ada syaratnya, rukunnya diantaranya syaratnya harus bersuci dari najis dan hadas, pakaiannya juga suci, tempatnya suci, masuk waktu. Sama juga wudu itu ada dan mandi juga ada syaratnya. Syaratnya pertama Islam mumayyiz, sudah masuk usia mumayyiz, iso bedane iki lan roti iki kudu roti. Jadi kita 7 tahun ke atas. Kemudian wa iltiqa'u wa naqa'u minal haid, bersih dari haid dan nifas. Itu kalau jadi wong wadon kok sik nifas sik haid jadi wudu niku muspro, enggak ada memenuhi persyaratan wudu. Kemudian juga wa naqa' amma yamna'u wusul ma, bersih dari hal yang menghalangi sampainya air ke dalam kulit. Jadi di anggota wudu tidak ada sesuatu yang menghalangi sampainya air ke dalam kulit tempat anggota wudu. Kalau misalkan ada cat di muka, di wajah, atau di tangan, atau di telapak kaki, itu wudunya belum sah karena tidak memenuhi persyaratan wudu. Kemudian mengetahui bahwa wudu itu bagian dari kewajiban atau fardu bagi untuk sholat itu harus tahu. Kemudian mengetahui juga, tidak meyakini yang fardu tertentu dari fardunya wudu itu sunnah. Misalkan nikotake basuh tangan niku sunnah, niku nggih enggak memenuhi persyaratan wudu. Karena enggak mengetahui syarat rukunnya wudu. Kemudian apa nih? Wa mau tahur, airnya harus suci dan mensucikan. Tahur itu gimana? Ai tahirun wa
Birun air mutlak. Wa izalatun najasatil ainiyah. Kalau misalkan di wajah ada telek pitik, kalau yang tangan enak telek pitik, kudu digosok, dibersihkan dahulu, dihilangkan dulu, atau misalkan kaki. Soalnya ketika wudhu dihilangkan, tapi ketika sebelum wudhu harus bersih dahulu dari najis dari anggota wudhu tersebut. Kemudian najis ini, najis yang ada mata bandanya, jenggeringan ini namanya najis ini. Walakuna ala udwin. Kemudian syarat berikutnya, di anggota wudhu tidak ada materi yang merubah air. Misalkan pada ketika wudhu, ini di tangannya ada sesuatu yang bisa merubah air, misalnya sombo atau barang yang lain. Ya, ketika air itu sampai situ, atau misalkan pakai hand body, ketika air menjadi warnanya berubah seperti hand body, ini nggak memenuhi persyaratan untuk wudhu, juga mandi itu harus bersih dari itu. Kemudian syarat yang terakhir tidak menggantung niat wudhu dengan suatu yang lain. Ya, niat wudhu. Kemudian mengilaknya banyu wa ijril ma'a al wudhi pada anggota wudhu. Kemudian berikut dua syarat yang terakhir ini khusus bagi orang yang senantiasa ada seperti beser. Itu persyaratan wudhu dilakukan saat masuk waktunya sholat. Kalau dilakukan sebelumnya itu tidak sah, karena itu istibahatus sholat. Dia lakukan berwudu karena nggak memenuhi persyaratan wudu. Kemudian juga mualah, harus nuli-nuli bagi orang yang daimul hadas. Oke? Doa kafaratul majelis. Atau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.